Асхыс аймаандағы Пилтір аалда орныхчатхан ӧрт ӱзӱрҷең службаның 42-ҷі пӧлии тӧстелгеннең пеер 60 чыл иртіп парды. Танығлығ пайрамға чарыдып, аалдағы культура туразында частьтың тоғынҷыларын паза арачыланыс киреені кӧп чыллар пир салған кізілерні улуғлап, аарлап честеділер. Пу кӱнде Пилтірдегі ӧрт ӱзӱрҷең пӧлікте 10 кізі істенче. Хараа кӱн-ӧрте хадағда ӱзер кізі турча. Арачылағҷыларның холында ӱс техника пар. Че хаҷан даа 42-ҷі пӧлік Хакасияҷа иң улуғларның санында полған. Пастап ол Пилтірдегі ағас комбинадын ӧрттең хайраллирға тӧстелген. 70-80 чылларда ӧрт ӱзӱрҷең прай 50-ҷе кізі тоғынған. Кӱннің сай хадағға 12-13 арачылағҷы сыхчаң. Иван Тормозаков пу частьта чуртас тооза істен салған. Чиитке килгем армия соонда пу тоғысха, но пастап хайди даа чӱрекке кірбин турған пу тоғыс. Хайди даа, ниме. Ну, улуғ кізілер тоғызына чіли пілдірҷең. Но анаң тоғыны кӧнік чӧрібіскен пу тоғысха и тоғыс салған прай чуртазында. 2014 чылда суғ тасхан туста паза 2015 чылда республикада пол парған улуғ ӧртте Пилтірдегі пӧлік арачыланыс тоғызында ӧткін араласхан. Че иң пастағызын ӧрт ӱзӱрҷеңнер Пилтірні паза хонҷых аалларны хадағда тутчалар. Аннаңар пу пайрамнығ иирде арачылағҷыларны алғыстирға Асхыс паза Ис аал чӧбінің устағ-пастыхтары кил парғаннар. Улуғ нимес сыйыхтар читіргеннер. Ана оларға, уйғу-чадын пілбин, чонның ис-пайын, чуртазын хайраллапчатхан улусха пу кӱн кӧп чылығ сӧстер чоохталған, аарластығ пічіктер читірілген. Мындағ ниик нимес киректе арачылағҷыларға сӧбірелері полысча. Поддержка кирек. Мында ӧрт ӱзӱрерге парыпчазың любое время, хараа кӱн-ӧрте, особенно хараа. Ну, конечно, ибдегі нимелерге кізілер полыспаза, хайди даа, постоянно парыпчазың, килчезің ӧлде, соох, прай ниме, саа чылы пол парчазың. Ол нимені всё-таки, обмундирование надо стирать, прай ниме идерге. Конечно, поддержка чох, очень сложно поларҷых. Піс ідӧк Пилтірдегі ӧрт ӱзӱрҷең пӧліктің тоғынҷыларын, ветераннарын танығлығ пайрамнаң алғыстапчабыс. Хазых, часкалығ полыңар.